Hermanos, buenos días, ¿cómo están? Buenos días. Hermanito, ¿me podría decir su nombre, por favor? Neftali. Hermanito, hágase un poquito más cerca que no... Eso, ahí sí. ¿Y usted, hermana? Mi nombre es Marlene Ochoa. Bienvenidos. Hermanito, ¿me podrían decir dónde nos encontramos en este momento? En la oficina del hermano Leyes. Amén. Cuénteme una cosa, hermano Neftali. ¿Por qué vino usted con nosotros la primera vez? Porque lo escuché en la radio primeramente y vengo para ver si me podían limpiar mi crédito. ¿Y usted, hermanita? Igual, por la misma razón. Cuénteme, ¿se recuerda más o menos de hace cuánto empezó el proceso con nosotros? Hace como aproximadamente 2 meses. Amén. ¿Qué hemos hecho por ustedes en este transcurso de 2 meses? Pues habían varias cuentas que tenían negativas y ya una de 47,000 fue limpiada y otras pequeñas también. Hermano, esa cuenta de 47,000 de la que usted me está hablando, ¿qué era? ¿Un carro? ¿Una casa? ¿Qué era? Era de una casa, una segunda hipoteca. Una segunda hipoteca. ¿Está contento? Sí. ¿Usted lo vio o se lo conté o me lo inventé? ¿Cómo pasó? Cuénteme. No, yo lo vi primero y usted me lo contó después. Ándele. ¿Y usted, hermana? A mí me han quitado 5 cuentas y estoy muy contenta. ¿Sí? ¿Están contentos con el trabajo que le hemos hecho hasta ahora? Claro que sí, ¿Nos recomiendan, hermanos? claro que sí. ¿Algún mensaje para los hermanos que nos están escuchando o viendo en este momento? Que es bueno que vengan y se enteren por ellos mismos, trayendo todas sus cuentas negativas para que se las pongan en limpio. Una última pregunta, hermanito. ¿Cómo se sienten cuando vienen a esta oficina? Pues muy bien, ¿Se sienten en familia? ¿Se sienten en casa? amén. Amén. Muchísimas gracias por el testimonio, hermano. ¿Y usted, hermanita, cómo se siente? Yo me siento muy bien. ¿Sí? Muy buen customer service. Muchas gracias. Que pasen buena tarde, hermanos, y los vuelvo a ver pronto. Gracias. Para todos los hermanos que nos están escuchando en este momento, el teléfono de las oficinas es el 1866-808-4747. Gracias, hermanos.